Sapanca'nın en gözde konumlarından birinde bulunan Villacan, hafızanıza kazanacak bir tatil deneyimi yaşatıyor. Villacan'da 10 kişilik konuk kapasitesine sahip 5 yatak odası bulunuyor. Kalabalık grupları ağırlayabilecek kapasitede olması sayesinde rağbet gören villada 4 banyo mevcut. Yemyeşil ağaçlar arasında yeşil bahçenizde yer alan geniş yüzme havuzu tam 8 metre boyunda. İstediğiniz her an tadını çıkarabileceğiniz bu yüzme havuzu tatilinizi çok özel kılacak. Merkeze ve Sapanca Gölü'ne sadece 2 kilometre mesafede yer alan bu villadan her yere kolayca ve yürüyerek ulaşmanız mümkün. Villacan, 4 mevsim huzur ve keyif dolu bir tatil sunmak için şömine detayını da atlamadı. Kış aylarında Sapanca'nın eşsiz doğasını hissederek keyifli bir tatil geçirebilirsiniz. Hello Villam, kiralık özel havuzlu tatil villaları.